kutsokandaba emabutho kujuba ngenkomazi jube ngelithaka empumalanga jube ngelithaka eshiselweni akaphelele esigodlweni eludzidzini muhla tilishumi nemfica utawutsi muhla tingemashumi lamabili uqale lo msebenzi wenkosi nangake lamabutho inganyeti nemakhanzayo inyatsi nemakhanzayo umgadlela nemakhanzawo sengikhololo letinkampane nakubobabe nebantu benkosi kuyacelwa lokuthi lamajaha bakhulule ete kulomsebenzi wenkosi usho njalo ke msozi omnyama kulabaliduli lodungandaba sembelebeleni mina kangisekuya kabomswati ngoba kabomswati akuvalwa ngemvalo kuvalwa ngenhloko temadvodza bayetha wena ungaphakathi.